Rohingya pablik. Ho kisim asé, Mog ek kisim asé, Borma ek kisim asé, Sammo ek kisim asé, Murung ek kisim asé, Rohingya ek kisim asé, Hindu yó asé. Buzí faijjó né? Só kisim. Só kisimor modé, hon decór modé, añárar Rohingya baade oinnoré fúzi dehó. Añárar Bormar Hindu ziín asé, iín honó decór modé refugee boinné de deikkó né? No dekíba. Mog zuún asé, honó decór modé refugee boinné de deikkó né? No dekíba. Bangladecót aiccé, Bandorbonor modé tará zaga cók ki gorí félaiye, kobza gorí félaiye. Tará zindigi refugee no bone. Aile mottor Bangladecór MP bahadure ki goré? Nationality di féla. Buzí faijjó né? Ramur modé nationality di féla. Ítara adiwasi óiyore Bangladeci manilo. Bandorbonor modé mui tarabi goráiyum, Bandorbonor modé mui bout zagat aiccúm. Bandorbonor modé Borma hotá pipi táta añí hoi baade, ki nam asé, tarattú sóru saman kinní, iín kiyór adiwasi Bangladecór. Iín beggín añárar decór Sakma Murung, beggín Bormaiya iín. Hotá añárar adibasi, tuáñrar héçiyar adibasi Samma Murung Samma accíl né? Iín Murung Samma añárar decór. Eçé aibá de ki nam asé, zaga kobza gorí félai de koum, hín ziyót zaiyó, zaga kobza goré de koum. Saá Mog giyé, saiyé né? Indiyar modé saá, Mog. Añárar koum de refugee modé asé Indiyar modé yó. Kintu Mokka refugee no ítara. Asam óite, Silchor óite, endilla Chondonpur, aró ki ki fara hodin asé. Indiyar modé fañsán sówan fara, Moge ki gorí félaiye, kobza gorí félaiye. Eçé Mog nationality tarattú refugee no la, tara nizor rotorore hamaiyore ki goríbo de, bát háibo de. Añárar koum na no, sobil faibolla maincór háte, añáre dua do na, añáre dua do na, añáre dua do na. Aijja India saileyó, Bangladesh saileyó, Pakistan saileyó, baade asé Amerika saileyó, fottí zagar modé sobilolla moribo de. Eçé Saudi Arabor modé refugee ekkán nai, kintu Mokkar modé oinno zagar modé só na, sobil háibolla buliyore kurbanor thaimor modé fura neeli zaibo koum. Mokkar modé en ekkán gór nai de, ze góror modé boiçá tola za 10-12 bar dóre, 500 bar dóre, nai de ítar górot duwa óile asé. Domor kura, domor sol, domor jomal, ine góror modé aniyore thaith gorí rakíbo. Bodola hoj goitto zaibo de, ekzone 500 bar dóre bodola hojor thiañ loi felibo. Edde hátori buzí no bana, no bana re, kintu ódde de sobil ful har. Zindigi bosór sobil loi soler de héndilla manúic asé Mokkar modé. Hotá hóraf laibo, kintu yián sóiyi. Ítara Mog hoó de ín nizor rotorore bót diyore tíyaiyore tara ham gore de hétolla tara kamiyab ódde. Añára Rohingya kamiyab no. Bangladecor modé 40 bosór ar ki nam asé, ki gorer de, ham gorer de, kamiyab kiyá no? Tara sanirore ki refugee nam aigiyé de, Allar torfóttu sil mari diyé de, foriyar hañsé át félaiye de, hétolla Allah pak tabarak wa taala tuáñre nizor hálali thiañ no hábar de. Foriyar hañsara thiañ hábaibolla buliyore, tuñí niyot gorí boi táikko to, ze innamal a'malu binniyat. Tuñí ze niyot goijjó, Allah pak tabarak wa taala tuáñre hé niyot solat. Eto decót asé ba Bangladecót asé, iín na goribor hotá. Toi bidecór modé asé, tole dóro añár family asé, ba oinno zonor family asé, decór bútore asé, ba Bangladecór refugee thalor bútore asé. Ítarar hálot hondilla, ítara fuattún, tarattún lage de 5000, fuattún magibo de 10,000. Mas 1 kilo ki dóro ba, goru gusto ek bista ki dóro, ek bista 800. Bese de 400. Ges uggúa ki dór? Hoó de 5000. Ges uggúa asolor modé hodún ki? 4500, 3500, 2500. Ba zedún foribó foró. 5000 foijjé, magibo de 10,000. Sula ekkán hodún? Sular ekkán hodún? 3000, mesal. Magibo de 6000. Saudi Arabor modé 42, 42 gorom soler de. Bar kule nelile, gura far ekkán fure de, hín gorom aiyé de bála hén lage. Please subscribe to Today Ga fure de, bordac gorí no fare. Héndilla gorom soler. Ekkán ham goitté zaile, adá gonta, 1 gontar bútore 20 tiañ, 30 tiañ hamar de. Bazu din fa, bazu din no fa. Bazu din hamai fare, bazu din hamai no fare. Adá gonta, 1 gonta hamaito zade héçe, zar górot zar, honókkan bec somoi ba engori añçar moto honókkan báinge, héçe tiañ hín gunari diye za fore. Engori ki nam asé, Saudir muntun cúndor gorí ore, ehtaramor sáñte tiyai ore cúndor gorí hotá hoó fore. Ini théngoré théng tuli di tiya hamaidde noó to. Duka di di, duka di di, zarar family bidec asé, beggúne tiya lage de edún, magibo de edún, lage de edún, magibo de edún. Toi misá hotá hoiyóre tiya dibe, óte ki ói zargói? Haramir bútore goli zargói. Etolla uggwá hádisor modde asé de, hondilla, tuñí zodi harami sis loi, tuáñr harami sis loi, tuáñr gam, mane, ki ói giyé goi? Añára zodi taaleinor uore fori táki de óile, añára Arkanor zobinor mazé accílam, dóttor mazé añára bicí ekkán andaijja zobinor mazé accílam. Fúñ noó dekí, ekkán báñga sairkel sóri noó fari de maincór fuain bicí asé, añára ari. Mane, motorsaikel, garí wagairar hotá bad di félo. Ehón dec bidecor mazé zaiyaré zehón smartphone iín zehón lof fai giyé goi, net zehón lof fai giyé goi, duniyar manúic lenda funda óiti 80 bosóijja buijjá lóti aiyaré de asé netor mazé siyasot gorá cúru goijjí. Siyasot hoçé hoóiyo nofari. Montor social mediar mazé dine raite fori táikki hoijja tadde siyasotot. Harí hono fúner, har gururé hono dúañr der hoó dúañr, añárar Rohingya hotár mazé zaga fuañsé. Mabela endilla dil ói giyé goi. Ene endilla goríle uggwá manúic ekkán ham goré de ham yíanor uore zodi zaiyaré zodi ham yían goittó node dóile Rohingya koumolla ham goré yá honna bonibo? Allaye óti Jibrail Aminoré de feçáiyaré Rohingya koumor ham goráibo de endilla de né? Há? Allah subhanahu wa taalaye hoiyé fálla, tuáñra zar hamor mazé te toiyar ó, toi baade tuáñrare mui ki gorim de rahám korom gorí, tuáñrar hamor uore borkot di, tuáñrare muúmikká loi zaim de, ham yíanor mazé mui sáñti asóm de. Tóile yá Rohingya koume honó ekkán ham gorór fálla aile mottor híyanor mazé aiyaré ki goré de bekkúne báñgi cúri di, hóñ doiya no táke, dóroní doiyar hotá bad di félo, hóñr kúñça adda báñgi aró loi zagói de, hálore hál banai di raké de, iín óilde Rohingya koum. Endilla gorédde óile Rohingya koumolla ham goré yá honnúa táibo? Há? Zattí zeén zeén mone hoó héen héen goríbo. Tóile ham iín loi aró Rohingya koum muúmikká zai faribó de endilla de né mor bái beradar ókkol? Há? Zar bútore uggwá hala hóron nai, híine Rohingya koumolla siyasot goittó aiyér. Zaré te nize báfi nofaré, híine Rohingya koumolla abas tulér búle hoó hoó eçé social mediar mazé hánna gán hodún fítina foóñsai der, fítina fozzát gorí der. Ze Bangladecór zobinor mazé dhaháit maháit hodúnoré de asé fucá horí di, hé, uitaré uitaré kúb marabar, itaré itaré kúb marabar, laásottí zai aró iín fítor goi de hoçé hoó de ARSA r eçé. Kiyólla? ARSA r muhábbot wala kuwala iduwa dine raite 24 gónta 80-90 mon fuñzá handólla fán gorí dómi dómi hotá hoó de. ARSA ye de asé ki hoó de speaker banai fán gorí gorí. Toi híin hodún eçé Rohingya koumor bútore hodún gaine bolor les tulí sailé ót gorí nofaré diya. Durótti sailé ónno fade ónno fa, dháke zailé tulí sai baade uddá gaine bolor forók gorí nofaré de. Híin hodún manúic híinor fisali duñrat táke. Añárattí zaa foredde hoçé, gorá foredde haré, gorír goi de haré. Ehón iín loi aró social mediar mazé hodún cíya biya gorí ARSA r tonzimoré nefrot goródde manúic boóut bicí. Ene kiyólla eén goródde mor báiyain? Bazi goittó bazi nofoódde duniyair mazé, hé, tin tas kélodde né Rohingya koum iín loi. Teri fat cóinno fat gorór gái de, siyasot bicí óiye de, hé, demak bicí óiye de, elóm bicí foijjó de, zanoiya bicí kuwalodde. Hoçé kuwalodde iín? Kuwala foredde hoçé zobinot, zobinot zoiya hozon asé, honnúa asé, zobinolla ham goródde hozon asé? Hé, uggúa uggúa gurúfor mazé 800-900 manúic asé. ARSA r baabute hotá tulíle, honó ekkán toofik tulíle, kintu 10 manúic niyoli no aiyé, 800-900 maincór bútotti. Gal baijjar mazé kiyólla, dine raite 24 gónta ARSA re de asé, fiçór uore loi aró duñror fán gorí aró gal baijja. Hánna cún cún edún toóñca iín kiyólla gorá foredde? Yá ki Allar kuduroti? Eénke mabela. Ruáingga koum iíne honó hálotor mazé Ruáingga koumolla muúmikká hañi mare de manúic iín, híinoré muúmikká hañi maitto nodibóu. Aijja uite ite héen hoóidde noó, yá honíke añár bafó noó, honíke añár báiyo noó. Duniyair mazé hók diyan hókkoré siní aró hókkolla abas tulá foribóu, hókkolla abas diya foribóu. Insán zati hoóde iínottí háta húsur hoóde iín bekkúnottí asé, añára boni Adam háta. Boni Adam háta. Háta húsur asé añárattí. Bálai hoóan óiye, burai hoóan óiye, híinoré maf diyaró bálair uzu zaa foribóu de añárattí, burai yíanoré kensel gorí baade. Bálai adde burai hoóde yían, bálair fúañti burai táke, burair fúañti bálai táke. Iín to hámaha asé. Kiyólla en goródde bazi ól social media eggúa lof faiyó. Kene Moloi Mustakoré gail dibi, eé? Kene de asé Cek Burhánoré galali goríbi, kene de asé Ustad Háletoré galali goríbi, kene ARSA supporter goré de iínoré galali goríbi. Tui ki? Tui insán né naki januar? Eé? Ki buzódde, ki zanodde? Ói aññí hoddúr asé tottí. Eé, bozzóre foijjonto loon no fade endilla hodún manúic, íin aiyaré eçé social media mazé aiyaré hoñcore gái. Kiyólla en goródde bazi ól? Há? Balai burai forók gorí no faror, am fata né naki, haththól fata né naki, kela fata? Tuáñra eçé aiyaré social media mazé de asé, maigga usúl loi aró boidduali gorór gái de siyasot bicí óiye de né. Hánna cún cún ki en goródde? Dekí. Allahu Akbar.